Betawi. Juragan Betawi. Jadi Sanggar Juragan Betawi itu hanya wadahnya aja gitu ya. Aja untuk di budayanya, Bang, kayak kepala pintu kita ada gitu. Berarti nggak cuma sekedar silat ya, tarian pun ada gitu ya. Ada. Ada semua ya. Nah, ini guru kita, Bang. Saya pimpinan Sanggar Juragan Betawi, Bang, Bang Roni, Bang. Ini pimpinan Abang Roni, iya, alhamdulillah bisa hadir. Ya, tepuk tangan buat Sanggar Juragan Betawi. Kita nih sanggar kita nih belajar sama pintunya dari Kampung Bandung, Bang. Dari Sanggar Persatuan Anak Betawi. Oh, Kalau di sanggarnya, tapi kalau jurus kita ngikut ke Kongnor. Jurus tetap jurus Kongnor ya, si Kongnor. Ya, alhamdulillah selama ini itu udah berdiri kurang lebih 6 tahun, Bang. Wah, sama ya, sama. Iya, kalian kali ya. Iya, udah 9 tahun gitu, Bang. Nah, ini ada masuk dewan pelatih kita, Bang. Dewan pelatih. Masih muda-muda, Bang, ya.